No, ty się Prajzak, ja? Ty tu... Tak, od mala synka mieszkam. No i tu na Prajskiej. Gadają też, ty godasz po prajsku, to jest chyba dialekt śląskiej godki. No to jak się goda po tym prajsku? No godaj po tym prajsku. W każdej dziedzinie se mówi inaczej, wiesz co? Tutaj za tymi strumami jest naturystyczna plaża, nudystyczna plaż. No i co, tak richtig czekali na te Niemcy tu w 1938 się radowali, że zaś tu tak. Niemcy przyszły. Ludzie to mieli takie lepsi ku tym Niemcu se wstachowali, o? Teraz teda vítáme na objektu MUS-21 Jaroš. Grüß Gott! Zaśmy są we Chluczynie, a tak genau we Darkowiczkach. Dzisiaj pokażę wam chluczyńskie Stadtteile, jezioro we samym Chulczynie. No i trafimy się też ze hopem stąd, ze Chulczyna, co pokaże nam co nieco. No jeszcze z jednym hopem się trafimy, tutaj we Darkowiczkach, no ale to zaroski. 2 tygodnie do zadku był film o Chulczynie. Kuknijcie se, jeśli żeście jeszcze nie widzieli. Dzisiaj kontynuujemy to, co żech powiedział. Są to place fest i bliskie, sentymentalne. I tutaj, kaj my są, kaj napoczynamy we Darkowiczkach, też żech był za bajtla. Przejeżdżał żech tutaj, no ale nigdy żech nie był tutaj dryny. Za chwilę o tym będziemy gadać. Dziękuję mojemu fotrowi, co tutaj mnie kludził, co żech nie siedział ino w chałupie, no ale co żech poznawał świat. Abonirujcie kanał Knefel, subskrybuj, bo teraz już wracamy co tydzień w piątek o 6 na wieczór na kanale nowe filmy. Już normalny cykl teraz będzie co tydzień. Skończyły się ferie, mamy wrzesień. A w to by chciał kupić takie treski, no nie genau tako, no i oto zaprojektował, no ale taki nie idzie kupić. No ale ktoś mnie się zapytał, no chciałbym kupić takie treski, kaj to idzie. No powiedział, że nikaj. Treski już idzie. Zmajstrował, że geschäft i macie link w opisie. Możecie se treski mojego autorstwa kupić, no i też inkrzełone. W to rzeknie drogą, 80 zł, no ale to wszystko nie idzie do mnie ino idzie skromne 10 zł, no ale możecie sobie kupić fajną treskę, fajne inkrze śląskie łone, albo komuś na gyszyk dać, a też wspomóc kanał, bo ktoś się pytał, no można, idzie jakoś to wspomóc, okrom w oglądaniu i tak dalej, no idzie, możecie se coś takiego kupić. No i jeżeli też na Facebooku, Instagramie witam nowych widzów, bo co chwila ktoś nowy tutaj je. No i jadymy. Przypomnę ino, że to też jest Śląsk pod czeskim reskierunkiem. I jeszcze raz, kto by jednakoż nie chciał widzieć tego filmu poprzedniego o Chluczynie, to jedyno tajla Śląska pod czeskim reskierunkiem. No i w ogóle jedyno tajla co we Czeskiej Republice dzisiaj, co była pod reskierunkiem pruskich Hohenzollernów. No, inkrze place po śląskich wojnach w latach 1740-1763 zostały przy Habsburgach. Dzisiejszy film jest kontynuacją filmu sprzed 2 tygodni. Wtedy też godą o wszystkich statystykach miasta Chluczyn. Dzisiaj też będziemy gadać o Chluczynie, no ale też o chluczyńskich Stadtteilach. Jademy. A jeśli żeście jeszcze nie widzieli filmu sprzed 2 tygodni, to proszę was, naprawdę się werci. 2 oblicza Chluczyna ujrzycie. Teroski i 2 tygodnie do zadku. Bunkry są i je fajniście. Nasza rajza napoczynamy we Darkowiczkach, przy bunkrach. Tutaj mamy muzeum, no, ale to się ciągnie furt 6,5 km. Ten areał czechosłowackich umocnień powstał w latach 1935-1938. No, po drugiej stronie był nazistowski III Reich. Nie tak jak teroski Rzeczpospolita. I wiadomo, Hitler, zagrożenie Czechosłowacji
się zbroiła, umacniała. No, jak wiemy, to i tak nic nie pomogło, bo w 1938 te place jako Sudetenland i też Inkrze anektowali do III Reichu, no a we 1939 ze reszty protektorat Czech i Moraw, no i Słowacyjo, no niby niezawisło, a tak richtig pod Hitlerem, no ten rozbiór we 1939, no wtedy też Polska i Madziary zusammen ze Hitlerem rozbierały Czechosłowacyjo. No ale to Cieszyńsko ziemia, jak to mianują Poloki za Olzie, tam my na ten temat gadali, ale nie o tym te roski. To we drugiej połowie 80. lat remontowali, a w roku 1992 odewrzyli. No i jest to oddział Śląskiego Muzeum we Łopawie. No, był kiedyś we Łopawie, we tym muzeum 2 razy, że tam był, też was proszę. No i za chwilę będziemy więcej jeszcze gadać na ten temat z moim gościem. Wy to widzicie 2 tygodnie nie skorzej, a my dzień po dniu kręcimy i wczoraj my się trafili, wczoraj my się poznali, dzięki Tomaszowi. Jest ze mną Paul Kot, ja? Dobrze go dom. Tak, tak. I tutaj kwaterujecie we Darkowiczkach, są żeście Fest Patriota i godocie tak. też tutaj po prańsku, tak jak to godają. Po prańsku, po ruskiej, po niemiecki. Ja. To możecie tak po prańsku godać, to my się też zrozumiemy. No i jak to tu wygląda, bo to jest naprawdę inszy plac niż insze we Czeskiej Republice. Tu się kultywuje te śląskie tradycje jeszcze, prawda? Tak. Tady to, ten bezirk, ta část, tomu se říká Prajska. Jo, to je od Odry až do Opavy. Jo? A granica je zaś tam Opavica. Jo? A tu była kiedyś granica, tam byli Niemcy, nie? Genau. Do II wojny. Genau. No tak. i skuli tego te bunkry. Kvůli tego se stavěla celá linia. Genau, genau. Já nevím, odsud až, já nevím, přes Jeseníky a já nevím, všude, jo? Ja. Severní Čechy, rakouské hranice, to bylo všude, bo tam všude bylo nebezpečí, že będzie wojna. Ja, genau. No, ale to nic nie dało, bo i tak we 38 tak. Niemcy tutaj przyszły. Niemcy přišli a Češi zebrali a museli odejść a nechať tu všetko tak, jak to bylo. Nemohli nic zebrať, jo. Tak, kanony, výstroj a tak dál, to tu všetko zostalo. Ale jak končila druhá vojna, tak to byli Němci a to byly jako těžké boje, jo, těžké války, jo, protože Němci byli v bunkrách, jo. A to jich dużo padlo, a i Rusů, jo, tak jak ve vojně. No, někteří jsou tu a w tym 38 myślę, co także czytał moc Chrucinioków, moc mieszkańców Hulczyńskiej ziemi czekało tutaj na Niemców tak richtig, nie? Bo we 20 roku no to przykupowali bez zgodki, nikt tego nie chciał. Bo to chodziło furt z ruk do ruk. Kiedyś to było Rakousko, to miała Maria Terezia, ona przegrała wojnu, tak to dostali Niemcy, jo. Potom zaś to dostali Čechy po první vojně, jo, a po druhé už tu přišli partioky. No i co, tak richtig czekali na te Niemcy tu we 38 się radowali, że zaś tu tak, Niemcy przyszły. Ludzie to mieli takové lepší ku tym Němců se vztahovali, jo, protože většina tu ještě měla rodinu v Němcách, jo, co jezdili na robotu a tak dál. Takže ti Němci byli jako blížej. No. A vlastně ti staří lidé, jo, moja mama tam mluvila jenom německy. No. A ti staří tež, jo. Co tu staří měšťanci, dneska už ní, dneska už se to mluví. No, už málo který umí mluvit po prajsky, po šlonsky, tak jak my tu godáme. No. Většinou jsou mladí a ti jenom česky.
A nedej bože anglicky, jo, to mě mory beru, jo. Bo my jsme se učili ve škole rusky. Ja. Ty tež rusky? Nie, ja angielski i niemiecki. Tak to máš dobré, to máš fajné, jo. Jeszcze pokażemy wam jeden bunkier, to wszystko tu odnawio Józef, nie? Odwoz kamrat. Kolega. On to reperuje, nie? Tych bunkrów w okolicy jest kole 10, a jakby my dali, no to wzdłuż całej granicy to je, nie? No nie poradzimy wszystkiego szafnąć, to już jeszcze ino ten jeden, naprawdę werci się tu przyjechać. Já se teda vítám na objektu MUS-21 Jaroš. My se teď momentálně nacházíme v místnosti, kde vlastně bylo jakoby přetlaková komora, které se zavíraly prvními pancerovými dveřmi, které mají dloužku 30 mm. A ještě se zde nacházela místnost telefonisty a jiná místnost jako ubikace jako velitele. Jinak takovéto zázemí, to technické zázemí jako pro vojáky bylo ve spodním patře. Tam ve střelecké místnosti, kde se nacházely 2 hlavní zbraně. V střelecké místnosti, kde se nacházela jedna hlavní zbraň, to byl protitankový kanon. Tady se už těžký kulomet dvojče nedával, to je z toho důvodu, že se nacházíme na straně, nebo míříme na stranu Orla, kde v těch místech měl být umístěný vchodový objekt do těch objektů a ty bojové objekty. Tady se vyznáte tady v těchto bunkrech, co jsou tady v okolí. Jo, tak vlastně 22 na 24. Jo, ale 23 je předsunutá a ta je předsunutá schválně, protože ona měla zesilovat. Tam nebyl protiletecký kanon, tam byla otočná věž, která měla v sobě kanonová. A byla vlastně otočná věž, která se měla vlastně v případě boje vysouvat nebo zasouvat. Jo, takže takhle. Je hlavně takový unikátní, jako oni je kubaturu strašně velký. Jo, zachody zde byly 2. Bylo to předělané vlastně přepážkou. Kolejno Stadtteila, Bobrowniki. Je tutaj barokowo kaplica z roku 1820, no ale gledą i nie poradza znaleźć na GPS-ie też nie ma. No ale mamy dynkmal kuzocy wszystkich padłych. Wszem padlim wieczna pamiątka. Padłym we bojach I i II wojnie. A tutaj muszę wam jeszcze pokazać taki buch. Grunt, co żech przeczytał. O tych placach. Była to Anna Malcharkowa, rocznik 1950. No i kim ona jest? Poetka, pisarka. Pisze o tych ziemiach. Tutaj żyje na hulczyńskiej ziemi. Pochodzi stąd. No i napisała też taki widzimy se po naszemu. W hulczyńskim dialekcie śląskiej gotki, to co my godali, a we 2004 tym zadebiutowała, potem Grunt we 2011, 2009 jeszcze przodzi Modra barwa duchy, 2014 Wychnalowec i 2016 Menneho, Bruno, nie rób z tym mikrofonem, Zahada kamennego Świadka. No to jest tłumaczone na polski, no inkrzenie, to Silesia Progresja chyba wydała, nie, no to musicie kuknąć, Silesia Progres, Kotusz Mały, 2021, no i ona pisze o tych, o życiu na tych dorfach, tych dziedzinach, żech przeczytał, no fajnie, no można poczytać, nie ma, idzie poczytać. Polecam. I trafił ta baba bez cufal, ta Anna Malcharkowa, we Krawarzach, Deutsch Krawar, na zlocie tym motorowym, nie? Ten motoklub. No i potem, żech się skapnął, co to ona do mnie godała, ona zagodała do mnie po niemiecku i tak to było. No, mono jeszcze kiedyś z tą babą będziemy coś kręcić. Przeczytajcie se, bo to jedyne jej dzieło na polski tłumaczone. I obych rod też przeczytał te widzimy se po naszemu, ta poezja we hulczyńskim dialekcie śląskiej gotki. Jeśli wiecie, kaj to trafić, kaj to można, kaj to idzie, no źle go do można, no idzie po śląsku się go, kaj to idzie, bez to się poprawią, wyboczcie, kaj to idzie kupić, to szrajbnijcie. Ja. Zaś widzimy się na hulczyńskim ringu jak 2 tygodnie do zadku, a ze mną jest Tomasz Pchalek, co tutaj kwateruje. Tak. Od narodzenia tutaj mieszkasz? Od małego Wojtla, od małego synka tu mieszkam. Super. I Tomasz będzie godał tu, tak jak powiedział, po prajsku. Tak. Bo tu godają na to prajska, z kuli tego, co te place, tak jak my godali, były
we Prusach, jedyne pod czeskim kierunkiem, jeśli się rozchodzi o Śląsk, no i w ogóle. No i macie tu też szczegnięte prajzacji na Jawach. Prajzacji, czyli wy ze Hrucina i okolic, ze Hrucińska, ze Hulczyńskiej ziemie, a na Jawach co to są? Jawy, to są te motorcykle, ja? Tak. My jeździmy na tych starych Jawach, ACZ-kach, a jeździmy tak po całych Czechach, jeździmy po Czechach, po Polsku chodnie jeździmy i za granicą. A wyście byli też, ty żeś był we Bośni i Hercegowinie? W minionym roku Chorwacji? byliśmy w minionym roku Tutaj, tym motocyklem. na te czarne, na te czerwone. Byliśmy w Bosnie, w Serbsku, w Chorwacku. Wszystko mamy A to z przejechane. którego roku to jest? Ta czerna jest 59. Bo w 1929 ta Jawa powstała, nie? Tak. To Franciszek Janeczek założył, nie? On się przodziej bronią zajmował. On nie miał doświadczenia w motorcyklach i nabył licencję od niemieckiej firmy Wanderer, nie? Przecież tak, no. I oni produkowali motocykle, oni to mu sprzedali. Bez to ja, no to Janeczek, a no Wanderer. Wanderer. No i to było czechosłowackie, a nie, bo te W to może nam wskazywać, co to było, nie wiem, niemieckie albo polskie, bo we Czechosłowacji mieliśmy ino V, we czeskim, we słowackiej Gotce. No i ale to jest czechosłowacki. We 1933 najbardziej popularny czechosłowacki motorcykel, nie? Auta też produkowali, nie? Przed II światową wojną. Tu mamy fana, prajzaków, no Śląska tak Śląska. Śląsko fana, co tutaj je używano. No, ty się prajzak, ja? Ty tu... Tak. Od mala synka mieszkam. No i Na tu Prajskiej. Godają też, ty godasz po prajsku, to jest chyba dialekt śląskiej gotki. No to jak się goda po tym prajsku? No godaj po tym prajsku. W każdej dziedzinie se mówi inaczej, wiesz co? Jo? Ja. Oni mają wszyscy każdy inny dialekt, no ale po prajskiej mówić to znamena mówić tak czesko, niemiecko, polski. Wiesz? Godają tu jeszcze ludzie po prajsku, tak, Tacy ci starzy ludzie, co na są, dziedzinach, bo we samym Hrucinie to raczej mało. no są tacy jeszcze, jeszcze znaleźć, ale mało już trochę, wiesz? To tam spisze w Haci, w Darkowicach, Darkowiczki, te dziedziny takie. Tam No, jeszcze, jeszcze musimy rzeknąć, co tu jest najwięcej personów w całej Czeskiej Republice na hulczyńskiej ziemi, co deklaruje śląską narodowość. tak. I tu to richtig, tak no można powiedzieć, albo odżyło, albo richtig było i od zawdy, no teraz no, ludzie się do tego przyznawają w wszechobecnych cenzusach, nie? Przesně tak, no. To je trošku takové to hanlivé bylo, když si prajzáci říkali, že nám tak nadávali, víš, trošku, ty jsi prajzák a to, že my jsme na ty peníze tak a že, ale zase prajzáci jsou hodně poctiví lidi, hodně pracovití lidi, že strašně dbají okolo svých domů, víš, ať mají čisto, všecko uklizené, kvítka všude kolo domu. Taci hodně pracovití lidi, no. Bo tu je těch vesnic 38 na té prajské, na té Hlučínsku a ti lidi to tak byli, oni tak lidi jinak uvažují na té prajské, víš? Ja. Mają taką inną mentalitu troszkę. Ja, no genau, to jest inszy mental. A jeśli się rozchodziło jeszcze o te jawy, no to 2, 4, 6, to wszystkie twoje, albo od kamratów też. Jedna je od kamarata, a potom to zbytek je moje. No to żeś tutaj przyjął ze 3 kamratami, ja? Z tatą i z kamartami, no. O, z tatą i z 2 Tak, tata z nami jeździ. Super, no i też działacie w motorklubie Krawarze, nie? Krawar, nie? No, my tam nesme v klubu, my tam s nima jezdíme na akce různé, také spotkanie, ale nesme v klubu, víš, krawarskim. Aha. No ale się trafiacie też tam. Tak. Są prajzacji, krawarze, Deutsch Krawar, nie? To się Przesnie tak. To też je... Tam są fajni syncy. Ja, Hulczyńsko ziemia, my się tam roztrafili, bo my z Peterlangerem tam rozbyli. Znam ho. No i no fajniście to wygląda, rozgrzech je, co my się trafili i rozgrzech je, co tyle jawów, żeś tutaj przywiózł. Jeszcze pojadymy na jeden plac. No i jeżeli zdziwiony, co na takiej starej jawie, żeś był na Bałkanach, we Chorwacji i we Bośni. Přesně tak. Loni jsme byli, jeli jsme, tady ta červená motorka a ta černá, jeli jsme na Slovensko, do Maďarska, Rakousko, celé Chorvatsko, až dolů na Makarsko, potom jsme jeli do Bosny, do Srbska a zpátky přes Vengry, přes Maďary, zase zpátky Slovensko do Čech.
super, fajnie, a nie było żadnych problemów z tymi No ja som na tej Černej Javě robil šlif v Bosně, bo tam byly velké górky, velké kopce byly, tak jsem trošku zrobil rukou šlif, jsem pošlifoval i bylo hotové. A zase jel dál. A motorka jezdí dodnes. Tomasz, a ty teraz cały czas gadasz po tym prajsku? Czy jak to? Tak. Czy to mieszasz teraz? Ja to mieszam, ja hodně mluvím po polsky, po šlonsky, po prajsky, trochę po německy, tak to mieszam wszystko do kupy, wiesz? Aby to było tak. Bo teraz chyba mało w to tak poradzi richtig tu gadać się tym prajskim dialektem śląskiej gotki. Tak. Dobre, to jadymy tam na ten plac. Jadę na ten plac niemiecki tam. Pięknie. Dobra. Sumy pod Winną Górą, tutaj kiedyś winorośle były, a co jeszcze tutaj było pod Kmin. Kmin. Po prostu kmin. No, bez kminu nie ma kuchni w Czeskiej Republice. Za co trochu spadki to jeszcze kmin był. O, no ta Winnogóra widać też za jeziora, nie? No ale przybyliśmy, no ja bych to o tym nie wiedział, tu Tomasz i jego kompanią mnie zakludziła na Jawach. Z kuli tego krzyża, co jednak richtig dynkmalem, co się tu stało pod koniec II światowej wojny? Jak se končila válka, druhá světová válka, tak tady na tom místě němečtí vojáci, kteří už nechtěli bojovat, chtěli dezertovat. Prostě chtěli utéct z konce války a jejich vlastně spolubojovníci je zastřelili. Že chtěli prostě utéct, tak je postřídali. Asi 20 německých vojáků tady padlo. Jo, takže tak to bylo. Ja, słuchajcie, takie to są place tutaj, fest ciekawe, a my jeszcze nawiążemy do tego, my łońskiego roku się trafili ze Tomaszem, robiliśmy takiego shorta i żeśmy u malucha, tego malucha już nie masz. Malucha už nímal, bo ho předával. Prodal jsem ho, už je spokojený nový majitel a mám zase jiný vymysl v hlavě, co by si místo malucha nějaké české auto nebo nějakou starou motorku, víš? O. Taką starą, jaką zase. O, no super, no to czekam i mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś trafimy, albo też na jakiś zlotak, bo my się chyba pierwszy raz trafili na zlocie tyskich klasyków we Mysłowicach, genau. Wtedy tym maluchem to też możecie se kuknąć, bo to je na wszystko na YouTubie. No i oglądajcie, filujcie i dziękuję Ci, Tomasz, za ten tref. Přijeďte na Prajsku, za nami tady je tu fajnie, fajnie tu ludzie mieszkają. Genau. Chrucińskie jezioro, no w końcu my tu są. Ja czekali, żeście na to. Ja też. No, ja tu za bajtla bywał często, no, fest często. Wspomnienia wracają. Sztierkowna, tak to mianują tutaj. Co to jest? Żwirownia, tak richtig. No bo w roku 1990 zaloli ta żwirownia, no i mamy to, co mamy. Plany były, no, fajniste. Mieli stare koryto rzeki przerobić na rwący kanał ze taką rwącą wodą, kanał ze rwącą wodą, ja. Mieli zmajstrować plac do wyścigów konnych. To nie powstało. Aksamitno rewolucjo. W 1993 roku mamy potajlunek, Czechosłowacyję, Czeska Republika, Słowacka Republika, no i przejmuje to miasto Chrucin. Ale i tak je fajniście. W latach 2020-2022 wzmocnili brzegi, przebudowali te brzegi, no i połączyli, wybulili taką cestę i połączyli jeziora. To będziecie widzieć nie skorzy.
Fajniście tu je, zaroski wam pokorza wszystko, naprawdę werci się tutaj przyjeżdżać. No i jezioro. Jezioro ze 4 metry głębokie, no, w najgłębszym placu. A i widzicie Winnogóra. Ja, my byli ze Tomaszem pod tym, ja. Dobre, pokluza was po tym jeżech przy głównym wchodzie. Tutaj mamy sportplace, mamy jakiś turniej Unii Hokeja. No tutaj rod grają we hokej, mamy plac graczek, możemy coś zerzeć. Za mną główny wchód, 90 koron wchód kosztuje dla dorosłych. No to niecałe 20 zł, to nie ma drogo, tu jest moc atrakcyjów. Do dziecek do 6 roku żywobycia zdarma, toż Bruno wlos zdarma. A tu mamy parkplac przed tym głównym wchodem, no ale trzeba płacić, to jest płatny parkplac. My z Owdy parkujemy tam przy Instytucie Richtera, przy Lazarycie Richtera, co żech wam pokazował we tajliku, we pierwszym tajliku, ktoś mnie chyba pozdrowiał. A słuchajcie, są 3 wchody jeszcze, Hań, i też idzie zdarma parkować przy tamtych wchodach. Wodne skije, no z Owdy to było, no nie wiem, z Owdy, no ale kiedy pamiętam, można idzie tutaj na tych skijach pojeździć. Placuje dość, tutaj idzie plażować, idzie też dalej plażować. Widzicie, teraz tu ludziów nie ma. No mamy już po 5 po leku ludzie się zbierają. Mamy paryzole, kiedy ktoś gledał cienia, mamy przeblykalnie, no i tutaj możemy coś zjeść. Ja kiedyś były langosze tutaj, dzisiaj już nie ma, no ale jakieś smażaki, krzełone, fast foody, no i piwo. Ja kiedyś jakoś dyskoteka też tu była, pamiętam, no i haźle, tutaj chłopskie, hań babskie. Budy ze żarciem są jeszcze przy ceście, trydelnik ze sztierkowny, jakieś maszkety, no i plac graczek, taki dali wodny, do dziecek też są atrakcyjne. Po lewej mamy ten wodny plac graczek, a tutaj dziecka mogą poskokać na takiej trampolinie. Obejrzyjcie, jakieś drzewiane łony są, fajniście to wygląda. No i spinaczkowo ścianka dali. Tutaj też są paryzole, a jakby ktoś chciał więcej cienia, no to takie, nie wiem jakby to zamianować. To jest nowe, a czy tego, żech nie widział przodzi. Tutaj za tymi strumami jest naturystyczna plaża, nudistyczna plaż po czesku. No jest to tak wydzielone, a nie taki płot, są wchody, no ale jeszcze pamiętam, kupa lot do zadku, nie było tutaj stromów, były ino takie skarpy, tu jeszcze były takie banki, co ludzie se siadali i filowali na tych ludzi, co po sagu się łopalali. No i potem w końcu dali jakieś strumy, zaczęło to rosnąć, no i teraz mamy już to fest wydzielone. Sam napoczyno się kempingowe pole. Mamy to wytajlowane. Kiedyś nie było tyle placu na kempingowe pole, no ale coraz więcej personów tutaj przyjeżdża. No i obejrzyjcie, tutaj mamy już autoki, kempingi, namioty, moc tego je. I zaś idzie tu coś kupić do jodła, a tutaj mamy to, co żegodą. Kiedyś to było osobne jezioro. Taki no, rybnik, taki rybnik, i tutaj szło przeleś. Ja? Tutaj co widzicie, przekopali to, połączyli, tutaj zrobili to użytkowe normalnie do ludzi do pływania, nie ma już rybnika. No a te pole, co widzicie we oddali, kiedyś było osobno, 2 właścicieli, Hań i Hań. Tutaj bardziej komfortowe warunki,
Tutaj mniej komfortowe, no ale było tańsze. Dwóch właścicieli, nie wiem jako to je teroski, mono też je dwóch właścicieli ino się dogodali, albo wszystko przejął jeden właściciel, no ale kejżech tu był poraności od dozadku, to tyle ludziów na kempingu nie było. Jedni, no mam wrażenie, co tutaj mają już jakoś pędzyją, albo coś, bez 2 miesiące siedzą, albo przyjeżdżają, dowają kempingowa przyczepa i stoi to i na weekend albo wolne dni przyjeżdżają. No bo moc ludzi tutaj je ze polskiej strony, ze Śląska pod polskim reskierungiem, ja, albo też ze inkszych tajlów Rzeczpospolitej, no ale głównie ze Śląska, no i tutaj ze Czeskiej Republiki. To co jest za mną, taki idzie powiedzieć bazyn, no jest niewykorzystany. Tutaj to stoi, nic nie ma, szłoby to inaczej wykorzystać, a tutaj mamy zaś idzie coś zjeść, mamy pizza, zmrzlina, kebab, no i tutaj też są langosze. Ja tutaj idzie zamówić langosze, specjalitet madziarskiej kuchni, no ale wszechobecne też w Czeskiej Republice. Tutaj mamy haźle i całkie sanitarne zaplecze, no i tutaj idzie zaś postawić kempingi, no i mamy też takie dumki drzewiane, kaj idzie przenocować, no takie coś je fajniste, to już kiedyś stało, no ale widzę, to teraz je chyba odnowili. Tu mamy ten drugi wchód, co że godą, a tutaj pole do minigolfa, no to też pamiętam, to już trochę lodmo, no i wolejbal, możemy sobie pogroć we wolejbale. Widzicie to co jo? Śląskofana, górnośląskofana z oca. Ja widzimy z Adlerem. Langosz, to mi się kojarzy z czasami, z dawnymi czasami, za bajtla jedliśmy te langosze. No można powiedzieć, że to jest taki madziarski fast food. No nie ino madziarski, bo geneza mu we Madziarach, no ale przeniknął do czeskiej kuchni. No te związki Czechów, Morawioków, no i częściowo też Ślązoków, no ale tych placów akurat nie, za Madziarami były długie. No tych placów też, no bo w ramach jednej monarchii habsburskiej do roku 1742 byli. No ale to wszystko przenikło tutaj. No i okrom kebabów, hamburgerów, mamy tutaj takie fast foody jak langosz, no i też smażaki, smażony syr, frytki, czyli hranolki. Ja tego nie zjem. Tu mamy kejza, mamy czosnkowy jakiś sos, mamy tatarski sos, mamy ketchup. Weronika to zje, a ja mogę rzeknąć, jak tu go dają pod czeskim reskierunkiem dobrą chód. Weronika, ty masz rot, coś takiego. Ja? No to na zdrowie. Jak ci smakuje? Dobry. A Bruno je kabanosy. My widzimy się za tydzień zaś na Śląsku, no ale na inkszym placu, a ja idę do wody, do Hruczyńskiego jeziora Bielskie.